Wel, da chi'n mynd clywed fel arfer am bodlediad neu podcast yn cael ei ffilmio mewn hen siop yng nghanol un o pentrefi gwledig Ynys Môn. Dyna yn union da ni'n neud yma heddiw yma. So da ni'n uno y cyfrwng o greu podlediad efo Prosiect Ein Hanes Ni. Bwriad Prosiect Ein Hanes Ni ydy pontio'r genhedlaethau. Da ni'n trio annog pobl ifanc i ymchwilio fewn i'w hardal lleol a cael y criw hun y rhan o hynny hefyd drwy rannu straeon, hen straeon am yr ardal a cyfrinacha am y pentrefi. Felly hwn ydy'r podlediad, podcast cyntaf i ni wneud fel Prosiect Ein Hanes Ni. Felly da ni'n wedi cael sgwrsio efo 4 gwahanol oedolyn a 8 o blant yn holi y criw hun am hanesion y pentra yma yn Llanddaniel Fab. Mwynhewch. Da ni yma yn Llanddaniel Fab yn yr Efail efo Wan, a mae gennym ni Rwbi ag Idi efo ni. So dwi'n mynd i gychwyn efo chi, Wan. Fedrwch chi gyflwyno'ch hun a byd i'ch perthynas chi efo'r pentref? Wel, y gyntaf, diolch yn fawr iawn am y croeso, a diolch yn fawr iawn am y gwahoddiad i fod yma efo chi bore yma i sôn am faint o hanes Llanddaniel Fab. Ges i fy ngeni a magu yma, ac y tŷ cyntaf bu'n mynd byw yno yn y 50au, oedd y tŷ yma o'r enw Graig. Graig yn bell iawn o fan hyn ar lôn Dwyran. Mae yna hanes i'r tŷ yma, na i ddeitha chi'n sydyn beth di'r hanes, o'n had yn yr arni am flynyddoedd. A pan ddoth adra, to'n yna'n byd iddo fyw yn Llanddaniel. To'n am tŷ o gwbl mae iddo fo. A wedyn fel teulu bach, gaethon ni wahoddiad i fynd gan ffarmwr lleol i fynd i fyw i'r beudy yma. Nes bysa'r tai cyngor cyntaf yn cael ei adeiladu a bod ni'n cael tŷ. A mi gaethon ni dyn o'n ni'n lwcus iawn, gaethon ni symud i rhif 7 maes gwyn fan hyn, dros y ffordd i lleredan ni. Ac o fanno, wnaethon ni symud wedyn pen chydig o flynyddoedd i gychwyn busnes siop, hen siop deilwr oedd hi yn Llanddaniel uwch i fyny fan hyn. Ac dyna chi sydd dwi wedi cychwyn yn busnes. Gen i magu yn Llanddaniel, mynychu ysgol Parc y Bont a di byw mewn rhan fwyaf o fo oes. A dwi'n meddwl dyna sy'n gyffredin am yr 4 ohono ni mewn ffordd, cos da ni gyd, mae Wan a finna i Parc y Bont atho ni, a da chi'n mynd i ysgol Parc y Bont hefyd, dydach? Felly, diolch yn fawr iawn, Wan. Wedyn, mae gennym ni Rwbi, sydd yn... Faint oed wyt ti, Rwbi? 10 oed. 10 oed. Ag Idi, faint oed wyt ti? 8 oed. A fel ydi si gynnam, mae'r 2 ohonoch chi yn mynd i ysgol Parc y Bont, yn Llanddaniel, yr ysgol newydd. Ynde? Rwan, sgyn ti gwestiwn i holi, Wan? Oes. Faint o siopa oedd yna yn Llanddaniel blynyddoedd yn ôl? Cwestiwn da, Rwbi. So faint o siopa oedd bodoli yn Llanddaniel? Ia, mae'n gwestiwn da. Mae'n procio'r meddwl, tydi. Yn y dyddiau cynnar, pan ni yn fychan fel hyn. Y siop cyntaf dwi'n gofio a mynd iddo fo oedd siop Mr Griffiths, Tyn Llan, ar y ffordd allan o'r pentra ar lôn Llanedwen, rownd y gongol fel petai. A mi oedd o yn gwerthu dadas, danteithion a lemoned ac crisp o bethau felly. Ond siop fechan oedd hi, a dwi'n cofio mynd i fewn i fanno efo mam am y tro cyntaf. O'n y siopa eraill dwi'n gofio hefyd, dwi'n cofio mynd at siop trydanol yn gwerthu batteries ac yn y blaen. Wych chi y bylbia a gyfer y beiciau ac yn y blaen. A mi o hwnnw ar ffordd am Gyrwan. Y siop Mr Williams fron o honno. Gen i gor reit da o honno. Wedyn gath Mr Palmer ymuno a Mr Williams i werthu setiau teledu. Ia hynny wedi mynd yn boblogaidd, tu a gwyn i ddechrau wrth gwrs de. Mynd i lawr y ffordd honno am yr rheilffordd, ochr yma i Llanddaniel, ond y siop bach arall ar y llaw dde. A mi o honno hefyd yn gwerthu
Yr un teip o bethau da, bara, bwyd, llefrith ac yn y blaen wyna chi. Dwi'n cofio honno mynd tan oedd honno mynd am spel ddeud y gwirtha chi, ond hoi oedd y bellau un o Llanddaniel. Roedd cerad yr holl ffordd lawr y gelltid i chyrraedd i ar y llaw dde, just cyn i chi ddod i'r Hilffordd. Dyna chi 3 siop dwi'n gofio. O'na llythyrdy yma hefyd, hwnna hefyd yn siop oedd yn gwerthu bara a llefrith a lot o nwyddau bobl y pentra. Ac o'na un arall dwi'n gofio, oedd ipyn bach ella yn wahanol, ond oedd nhw yn gorffan pan ni efo nghof i siop teiliwr yn gwneud siwtag yn y blaen. A mi gath honno i chymryd drosodd fel siop y gornel eto i werthu nwyddau tŷ, bara, llefrith ac yn y blaen. A hi oedd y siop cyntaf yn y pentra i cael ei throi yn siop hunan wasanaeth, self-service fel petai. Dwi'n cofio heini reit dda de. So da chi sôn am danteithion gyna, da, sweets, da chi licio sweets? Pa fath o sweets da chi licio? I licio licorice all sorts. Licorice all sorts. Oedd nhw'n gwerthu licorice all sorts? Oedd nhw'n gwerthu heini, a dwi'n cofio nhw'n gwerthu beth yn alw gobstoppers. Da dreit fawr. Ac Anglesey balls, fi bychan fel hyn oedd nhw'n gwerthu. Oedd nhw'n gwerthu hufen ia, wrth gwrs, chi, lollipops, a'r sherbet strips ma, gyda chi wedi gwaged ar y llaw, a cymryd nhw felly sydd o'r llaw, de. A siop newydd yn eithaf yn gwerthu heini fwyaf. Oedden nhw yn fwy am gynnig danteithion i blant yn hytrach na siopau eraill ar y pryd dwi'n dweud rwan de. Diddorol. Felly, Idi, sgyn ti gwestiwn i holi wwan? Ydw, be fyddwch chi ddweud wrtha am rhedeg busnes yn Llanddaniel? Reit, dwi wedi cychwyn a rhedeg spel o busnesau yn Llanddaniel. Ac bod yn hyderus i'r peth cyntaf, credu mewn beth sgynnoch chi i werthu. Gwneud yn saff bod yna y gwsmar ar gyfer beth sy'n gynnoch chi, bod chi yn wasanaeth neu peth bynnag, a credu yn fo chi hun i wneud o mynd ymlaen hefo fo. Mi wnaethon ni gychwyn busnes yn y 50au diweddar, busnesau gwerthu bwydydd anifiliad, bwyd cŵn, bwyd i'r anifiliad i gyd, dweud gwirtha chi. A mi oedden ni hefyd yn gwerthu cwrtaeth, had gwair a popeth felly. A bod ni'n dechrau'n bychan iawn oedden ni pan oedden ni'n dechrau, mi dyfodd o yn sydyn iawn yn yr 80au, a mi oedden ni'n cyflogi llawer y bobl o'r pentra yma i weithio efo ni i ddatblygu'r busnes. Mae gennym ni dipyn o lyniau yma o'r busnes yn does. Drwch chi eich mynd drwy ambell i lun. Na fo, swn ni ddal ambell i lun i fyny i'r camera yma. A fyna. Mae gennych chi stori eitha diddorol am yr... Oes, honna di'r storfa y diweddaran wnaethon ni adeiladu. A mae hon wedi gyda ni gynnig gwerthu Piriana Honda. A mi oedd hynna yn rhywbeth pwysig iawn i ni fel busnes bychan teuluol. Bo Honda wedi dod i'n gweld ni, a di gweld ni ddigon addas i gynnig math yma o wasanaeth. Ond oedden ni'n sicr iawn, wrth bod ni'n gwneud popeth trwy gyfrwng y iaith Gymraeg. Oedden ni'n gwneud treth ar werth yn Gymraeg, oedden ni'n gwneud cyllid y wlad yn Gymraeg, oedden ni'n gwneud y cyfrifon i gyd yn Gymraeg, ac wrth bod ni'n delio efo ffermwyr Cymraeg o iaith gyntaf busnes ni. Ac eithon ni pyn bach o benbleth pan ddodd Honda i'n gweld ni. Oherwydd, a to gynnon ni'n slogan ar ei cyfar nhw. A mi wnaethon ni ofyn i fardd lleol o Gynsincyn feddwl am slogan i ni. A mi ddoth allan hefo'n gwych, honna pawb bod Honda'n handi. Oedd hi'n wych y slogan.
a mi ath i'r papurau lleol, ath i papur mennau ac yn y blaen. Honna pawb bod Honda'n handi, a mi ddaru'r busnes yna hefyd cael ei ddatblygu. Peirianna torri baswell, palu'r ar, torri drain a bob dim felly. Wedyn, dyna chi beth i hanes honna. Ac yn y cefn, mae'r storfa fawr oedd yn cadw giwanna, fertilizer yn Saesneg, gyda'r ffarmwr cael ei reid ar y tir. A dyna chi hanes honna. Mi ath honna i fyny, os dwi'n cofio'n iawn, yn ganol o 70au. A mi oedd ein shed fawr iawn. Ac yn y shed yna oedd papur mennau yn cynnal nosweithiau lawen. A mi oedd yna hefyd yn codi arian ar gyfer cronfa cancer ysbyty Gwynedd i gael yr MRI rwan, ond beth yn alw corff cyfan, sganiwr corff cyfan cynta ddoth i ysbyty Gwynedd, oedd ni'n codi arian o'r shed honno. Mae'n eipyn o hanes i'r shed. Mae Aron di dangos un arall i ni fan hyn. Yn fan hyn, mae cefn y swyddfa lle da ni'n gwerthu pethau fel moddion i warthaig ac i ddefaid, ffisig ac yn y blaen, a da chi'n gweld nhw yn y cefndir fanna ar y silffoedd. Pethau rhag llyngyr o chi. Mae gwarthaig yn byta glaswell, a weithiau maen nhw'n cael llyngyr, a dyn nhw'n yn dda, a da ni'n gwerthu pethau fel yna, pethau ffisig mewn ffordd. Pethau ffariar yn ei werthu heddiw. Dyna chi beth i hanes hon. Drwy chi ddeitha ni pwy sydd yn y llun yma wan? Medra, edrych ddeitha chi pwy sydd yn y llun yma. Ifan Morris ei hun sy'n fanna, a fodd ar ei gychwyn y busnes yn y 50au cynnar. A be oedd o'n neud, oedd o'n byw yn Llanddaniel, wedi dod adra o'r rhyfal, a dim gwaith o gwbl yma. Nethon ni sôn gyna bod yn o'n tŷ, do. Oedd yn fan hyn, tog yn o'n gwaith o gwbl. A dyma fo'n penderfynu cychwyn busnes ei hun, masnachwyr amaethyddol. A be oedd o'n neud ar y pryd, oedd mynd o gwmpas y ffermydd ar ei feic, pedlo trwy dydd ar ei feic i chwilio am archebion. A dyna sy'n gychwynodd y busnes. 5 blynyddoedd wedyn, nes i adael yr ysgol wrth gwrs i ymuno â fo yn y busnes. Ac mi wnaethon ni adeiladu mwy o lefydd anghenion y ffermwyr. Ac yn fan hyn, o gyda ni weithiwr ffyrlon iawn o'r enw Gareth Evans. Oedd o yn Fferyllydd, yn Llangefni, a mi wnaeth o benderfynu dod atan ni i weithio. A bydd o hefo ni am flynyddoedd llawer, a fodd oedd yn rheoli yr ochr yma o'r busnes. Da chi'n gwybod lle mae'r tŷ yma? Na? Mae'r tŷ yna, da chi'n pasio'r 4 tŷ newydd, mae Aron newydd sôn am. Ia? Cerad a pasio fo. A mi welwch chi hwnna reit wrth ymyl y llyn. Graig oedd yna os ar hynny. Mae wedi cael ei rasu rwan, a tha tŷ bach, ond dwi'n gwybod bod rhywun yn byw yna rwan. Ond dyna oedd o bod nhw'n byw yna. Cyn i ni ddiweddu'r sgwrs, eisiau sôn gyna bod gynnu ni y 4 ohonyn ni rhywbeth fewn gyffredin, sef bod ni gyd di mynychu, neu bod Iwan a finna di mynychu yr hen ysgol Parhau Bont a chitha yn newydd. Wedyn, da chi'n cofio yr athrawon neu yr prifathrodd yna ar y pryd? Yr cyntaf geis i oedd Mr Jones Parry o Caergybi. A oedd yn athro caredig ofnadwy, clen iawn. A pan o'n i yna hefo fo, gaethon ni weledd a gaethon ni fewn am 5 wsos yn dim ysbyty Gwynedd oedd amser ni, y CNA Hospital, a oedd wedi'n gweld ni, cofiwch, oedd yn hynod o dda hefo ni. Wedyn, gaethon ni Mr MacLean wedyn, eto Caergybi, Mr William MacLean, a ddo hefo ni am chydig o flynyddoedd. A dwi'n credu na fodd athro dwytha i cyn mynd i ysgol David Hughes, Porthaethwy. Nan Hughes oedd yn... Wedyn. Ia, hi oedd yr prifathrawes pan o'n i yn yr ysgol. A wedyn, Mr David Edwards a Mrs Iwan Tegwyn Jones. So pwy di'r prifathro yn ysgol Parhau Bont ar hyn o bryd? Prifathro Mr Jones. A dyn pwy sy'n dysgu chdi rwbi? Dwi hefo athrawon dipyn bach o newydd, Miss Lisa Williams. Lisa Williams. A pwy sy'n dysgu chdi di?
Mrs Owen. Mrs Owen. So mi fi di i di mynd i flwyddyn 5, a 4, a wedyn eich ditha rwbi blwyddyn 6. Na fo, gret. Wel, diolch yn iawn am y sgwrs heddiw yma. So mi fydd y sgyrsia yma yn rhan o bodlediad mawr mewn ffordd. So mi fydd yna 4 sgwrs i gyd yn rhan o'r cyfres yma o bodlediadau. Felly, diolch yn iawn Iwan, a diolch yn fawr iawn i'r ddwy yn chi am holi cwestiynau Iwan a cael sgwrs. Felly, diolch yn iawn. Iawn, so croeso nôl i podlediad Ein Hanes Ni, Llanddaniel Fab. So hwn di'r ail sgwrs a mae gennym ni Sara, Josh a Ruby yma efo fi heddiw yma. Sara, fydwch chi rhoi ychydig bach o gefndir chi'ch hun a eich perthynas chi efo'r pentra? Wel, dwi'n dod yn wreiddiol o Llangefni. Dwi'n ysgolhaig, dwi wedi bod yn astudio hanes Cymru yn yr oesoedd canol ers amser go hir erbyn hyn. Felly dwi'n arbenigo ar gyfraith Hywel, sef cyfraith Cymru yn yr oesoedd canol. Felly dwi'n edrych ar hanes yn y 18th ganrif ar 10 a'r 14th ganrif ar 10 yn benna. Diddorol. Fel lawysgrifa. Fel nghysylltiad i Llanddaniel, fel dwi'n dweud, dwi'n dod o Llangefni wreiddiol. Ond dwi'n nabod Llanddaniel ers erioed, achos mi oedd yn haid i yn ffarmio lawr yn Llanedwen. Felly oeddwn ni'n dŵad trwy Llanddaniel yn gyson. Mi nes i symud ar ôl cyfnod i ffwr yn y coleg ac yn gweithio falle. Nes i symud yn ôl i Llanddaniel, nôl i Ynys Môn yn 2006 a symud i Llanddaniel. Ac mi o'n i'n byw yn yr un tŷ am gyfnod go hir, a wedyn dwi'n newydd symud yn ddiweddar i'r Ficerdyn Llanddaniel. Na fo, diddorol. So mae gennym ni 2 berson ifanc yma yn barod i ofyn cwestiynau i chi. So mae gennym ni Ruby, a faint oed wyt ti Ruby? 11. 11. So ti yn mynd i'r ysgol uwchradd blwyddyn yma, ysgol David Hughes, a i ysgol Parc y Bont Ysdi. Na fo. A wedyn Josh, faint oed wyt ti? 12. 12. A ti David Hughes yn barod? Pa blwyddyn? Blwyddyn 8? Blwyddyn 9? Mynd i blwyddyn 8. Mynd i blwyddyn 8. Ffantastig. Ysgol David Hughes i si hefyd. Ysgol Bach Ler. A Parc y Bont. A fo, wedyn, so mae Ruby wedi ofyn y cwestiwn cyntaf i chi. Da ni recordio yr podlediad yma ym mis Awst. So mis Medi, mi fydd Gwyl Mabsant. A mi fydd hwnna rhan o dalchiadau Llanddaniel Fab. So, gen ti gwestiwn ar gyfer Sara am Gwyl Mabsant? Be ydych chi'n gwybod am Gwyl Mabsant? Wel, mae'r syniad o Wyl Mabsant yn hen syniad. Estalwm, mi oedd bob un pentra yng Nghymru, bob pentra o unrhyw seis, yn cael gwyl, oedden nhw'n cael diwrnod y wyliau, oedd pobl yn ffarmio wrth gwrs ac yn gweithio'n galad, a mi oedden nhw'n cael diwrnod y wyliau i gofio am sant lleol. Ac fel chi'n gwybod, mae yna eglwys yn Llanddaniel, eglwys Deiniol, Llanddaniel Fab ydi enw'r pentra. Ac felly, yn Llanddaniel, nad oes gynnu ni'n llawer o dystiolaeth bod na wyl, mi fysa nhw'n cael gwyl Deiniol y Sant. Da ni'n gwybod enghraifft bod Niwbwch yn cael gwyl. Ym mis Mehefin, gwyl Bedr oedd gynnu nhw Niwbwch. Oedd pawb yn cael diwrnod y wyliau, oedd pawb yn dod, oedden nhw'n stopio gweithio, oedden nhw'n dod i ddathlu, cael hwyl, fatha parti reit fawr. A dwi'n meddwl, pan nath Gwyl Mabsant Llanddaniel gael ei gychwyn yn eitha diweddar, oedden ni'n tynnu ar y syniad yna bod o'n ddathliad y pentra a bod pawb yn cael dod at ei gilydd ac yn ddigwyddiad cymunedol, a dyna be oedd o yn yr oesoedd canol ystalwm. Pam da chi'n meddwl bod am llawer hyn yn digwydd rwan? Yn amlwg mae Gwyl Mabsant, Llanddaniel ar Flaen y Gad a hefyd Niwbwch, ond pam tydi ardaloedd eraill ddim? Da chi'n Mae'n chi rhyw farn am hynny? Dwi'n meddwl bod y gymdeithas di symud ymlaen. Ac mae Gwyl Mabsant ni yn Llanddaniel yma, beth reit fodern, a mae'n syniad reit wreiddiol i ddweud y gwir. Ond dwi'n meddwl ers talwm, mi oedd pobl angen y gwyliau yna, achos oedden nhw'n gweithio'n galad, a doedden nhw ddim yn cael gwyliau'r ha, enghraifft, doedden nhw'n cael pethau fel yna. Felly, oedd yn bwysig rhedeg hynny. Am o'n i bod y traddodiad wedi marw allan. Wrth gwrs, mae gennym ni ffair bors. Mae ffair bors yn ffair fawr. Ffair oedd Gwyl Mabsant yn y bon. Reit. O, diddorol. Wedyn, canolbwyntio ar y dyn ei hir. Sgyn ti gwestiwn i ofyn, Josh? Be ydych chi'n wybod am y dyn ei hen Deiniol? Deiniol? Wel, Deiniol y mab. Mae'n nhw'n ei alw fo. A mae rhai fi ddweud, dwi ddim yn gwybod llawer mwy na syneb arall yn wybod. Sa ddim lot o wybodaeth am Deiniol fel sant. Da ni'n gwybod am Sant Deiniol, sef Sant y Gadarnle ym Mangor. Deiniol ydy hwnnw. A mae Llanddaniel wedi cael ei enwi ar ôl
Deiniol hefyd. Llanddaniol, mae hen bobl yn ei ddeud, reit aml, os da ni'n siarad, da ni'n deud Llanddaniol, oedd yn haid un efo'r deud Llanddaniol. Ond Llanddaniel Fab ydy hwn. A mae yna bosibilrwydd bod gen Deiniol y sant ym Mangor, bod gen fo Fab, a nath symud i'r ardal yma. Mae'n bosib na just sant digwydd bod o'r enw Deiniol oedd o, a bod wedi sefydlu eglwys yn yr ardal yma oedd yn gysylltiedig efo Bangor neu rhywbeth felly. Ond beth da ni'n wybod ydy, mi o na sant yma. Ac ar un adag, lle, yn y 5ed ganrif, y blynyddoedd yn ôl, 6ed ganrif ella. Ond mi o na sant yma, mae yna eglwys wedi cael ei sefydlu a wedi cael ei henwi ar ei ôl o. A mae yna stori bod yna ffynon sanctaidd yma yn rwla, dwi ddim yn gwybod lle, ond oedden nhw'n deud, os oedd gennych chi ddafad, fatha warts ar eich corff lle ar eich croen, bod os ydych chi'n mynd at y ffynon yma, mi oedd y dŵr yn medru gwella fo. O, reit. O, diddorol. A da chi'n gwybod lle mae'r ffynon? Na, dwi'n gwybod os na ffynon yma. Dwi eisiau bod na amball un mewn rhyw cael rhywle. Ia, o, diddorol. Dwi'n gwybod os ydych rhywbeth wrth ymyl yr eglwys. Ia. Cwestiwn i chi rwan de, cyn heddiw yma, faint oeddech chi'n wybod am Deiniol Sant? Yn amlwg bod yr pentra wedi cael ei enwi ar ôl y Sant yma. Faint oeddech chi'n wybod amdano fo? Oedd pobl athrawon yr ysgol yn dysgu am Deiniol Sant o gwbl? Dim llawer. Dim llawer. Na. Da chi'n gweld hynna bod hynna, dim yn broblem, ond da chi'n meddwl mi ddylai plant cael gwybod mwy am y seintiau, enwedig seintiau Ynys Môn? Seintiau Ynys Môn? Ie, y broblem ydy bod yna gymaint ohonyn nhw wrth gwrs, os mae gen ni'n enwog iawn yn Ynys Môn efo'n llanna. Llannau, so ystyr y gair llan ydy... Eglwys. Eglwys. Oeddech chi'n gwybod hynny? O, diddorol. Na fo. Maen nhw wedi cael ei dysgu'n dda. Da iawn. Felly, ie, mae yna gannoedd ohonyn nhw does yn Ynys Môn. Wedyn mae bob un llan, o mae rhan fwyaf yn nhw efo enw sant ar ei ôl o. Llan Gadwalad yr Llanddaniel. Llan Eilian, enghraifft, nhw gyd efo enw sant. Llan Edwyn, lawr y lôn. Felly mae yna gymaint o saint, a dyn ni ddim yn gwybod llawer amdanyn nhw. Ond mae yna rei mawr, da ni enw bod amdanyn nhw, gwybod am Dwynwen. Dysgu am Dwynwen. Gen ni Cybi a Seiriol hefyd, mae hi'n saint yn gysylltiedig ag Ynys Môn. Ond mae yna gannoedd o rei tebyg iawn i Deiniol y mab, ella. Na, da ni ddim yn gwybod llawer amdanyn nhw, lle does am llawer o wybodaeth. Ia, so gwybodaeth, diffyg gwybodaeth ydy o felly, ffynonella, llyfrau, math yna beth. Mae'n bosib bod yna lot o wybodaeth ar un adag, ond bod pobl yn ei gadw fo ar lafar, do'n neb yn sgwennu'r pethau lawr, felly dwi'n wedi cael ei pasio ymlaen i ni. Reit, so dyna ddim digwydd yn yr hen oes bod ar lafar yn ytrach na lot fawr pethau ar lafar, ie. Dyna pan mae pethau fel hyn yn bwysig, ddweud y gwir, achos da ni rwan yn recordio mewn ffordd fodern, ond da ni'n cadw cofnod y bethau. Na fo, oce. A wedyn, dwi'n bod yn hollol amrofesiynol o'n, dwi'n wedi ofyn i Martin sut tu ôl i'r camera. Ba bryd athoch chi trennu yr un cyntaf, Martin, gwym absant cyntaf? Da ni'n edrych ar 6 mlynedd fan hyn fan. O, 6 mlynedd. 2018. O, na fo, gret. A wedyn, yn amlwg, yn ystod yr cyfnod Covid, athoch chi stopio am chydig bach? Do, nath ni stopio am ryw blwyddyn ddwy, ond di ail gychwyn sydd fel Covid, dwi'n meddwl bod ni wedi ffynnu fel digwyddiad ers hynny. A mae o'n fath blynyddol wan, mae pawb yn edrych ymlaen. Ie, gobeithio, nhw'n ei dyfu a dangos i pawb be mae Llanddaniel yn gallu gwneud. Gret. Diolch Martin. Diolch. Gret. So, so mis Medi byddai yn edrych ymlaen i ddod i'r wyl yn bendant. A mi fydd y sgwrsio yma, mi fydd y podlediad yma yn cael ei ddangos hefyd ar y sgrin fawr gobeithio. Wedyn, dwi ddiolchgar iawn i Sara a'r ddau yma hefyd am siarad efo ni a gofyn cwestiynau. A hefyd cael chydig bach mwy o wybodaeth am Llanddaniel a hanes y pentra. Felly, diolch o'r iawn. Ffantastig. Diolch o'r iawn i chi. Na fo. Wel, da ni'n ôl, unwaith eto, podlediad Ein Hanes Ni Llanddaniel Fab, a dwi eisiau deud croeso cynnes i Gwenda, a i Goronwy, a i Estyn, a fod yma heddiw yma. A mae'r hogia am gael cyfle i siarad efo Gwenda, a holi cwestiynau i Gwenda am hanes y pentra. Ond o'n i'n gychwyn efo chi gyntaf, Gwenda, fedrwch chi jyst rhoi cyflwyno'ch hun a deud beth i'ch perthynas chi efo'r pentra? Wel, ges i magu yma. Dwi'n byw yn Rhif 2 yn fan hyn, tre gof, a ges i magu hefo'n had yn Rhif 10. Yr unig amser i sio yma oedd pan o'n i'n briod. Oedd eisiau
Nes i'n ôl adre? O. Ie, nes i'n ôl adre. A eisiau ysgol y parcio bont, wrth gwrs, ac Mr Looms oedd y prifathro ar y bryd. Ie, mae bitra bach neis ofnadwy. Fel rhan o'r sgyrsiau, da ni yn cael cyfweld pobl gwahanol. Ac oedden ni'n cyfweld Wan Morris bore yma. Ie. A eisiau sbio ar y ddau arall hefyd, a fel, wel, mae gynnu ni rhywbeth yn cyffredin, meddwl fi, da ni gyd wedi bod yn ysgol Parcio Bont. Mae oeddech chi'n sôn am Mr Looms fel y pennaeth, Mrs Nan Hughes. O ie, dwi'n Oedd wedi athrawes pan o'n i yna. Ie. Oeddech chi hogia... Cyn hynny, dy hogia na gyflwyno chi. Sorry, boys, sorry. So mae gynnu ni, Iestyn y Goronwy. Oedden fedrwch chi jyst cael dweud rhywbeth amdano chi chyn? Ie, so fi di Iestyn, dwi'n 15, dwi wedi byw yn Llanddaniel ers i fi'n Ein Hanes Ni. Dwi wedi bod yn mynd i'r Parcio Bont a dwi ar y funud yn mynd i chwechad yn David Hughes. Na fo. Fi di Goronwy, dwi'n 20, dwi wedi hefyd byw yma ers i fi gael fy ngeni. Nes i fynd i Parcio Bont a dwi ar fi'n mynd i blwyddyn 9 yn David Hughes. Na fo, gret. Oedden, mynd yn ôl at yr ochr ysgol a prifathro. So pwy oedd yr prifathrawes yn slash prifathro yn eich amser chi'n Parcio Bont? Mr Taylor. Mr Taylor. Ie, am rhan fwyaf o'r amser cyn i fi adael. Ydyn, iddo fi oedd y Mr Taylor, ydyn just at y diwedd Mr Jones. Mr Rhys Jones? Ie. Na fo, ie. Rhaid e, pob efo rhywbeth mewn cyffredin. Ie. Na fo, gret. Wedyn, pwy sy'n mynd i ohli'r cwestiwn gyntaf i Gwynta? Goronwy, ti eisiau gwneud? Iawn. Na fo. So, hyrwyd da ni yn yr efail yma rwan. Ydych chi'n cofio unrhyw beth o sut oedd yr efail blynyddoedd yn ôl? Ydw, o'n i'n rhedeg adar yr ysgol, oedd y plant i gyd eisiau bod y cyntaf yma am bod y trefod Jos y Gôr wrth i fodd yn gweld y plant y dod yma. A wedyn oedden ni'n cael pwmpio'r fegin iddo fo cael gwneud y tân y boeth ac oedd o wrth i yn gwneud podolfa a oedd o'n ddyn eisiau welys di'r oed, na fi dweud gwir oedd. Ac oedd Trefod Jos yn byw ar y tu pen y bythynod mae fan hyn o tir yn Bryn Reifan o Mrs Jones. Ie. A dim plant gyda nhw, doedden nhw. Oedd yn mynd i'n ôl papur iddi bob bore ac yn mynd i'r ysgol. I fy ma, ie? I Mrs Jones i'r tu pen. Mrs Jones, reit, ie. Ac oedd yn mynd i'r siop yma i'n ôl papur newydd iddi. Ie. Dangos i'r camera. Ie. Fanna oedd y siop gwreiddiol sydd oedd yn y pentra. A fan hyn oedd taid yna Mr Thompson y byw. Ie. Dwi'n gweld y llun, gwys. Ie, yr hen wisgoedd, de. Ie, fela, ie. Dwi'n ni'n faint di oed y llun, mae'n hen, dwi'n ni'n dweud, de. Mae di dod o'r tŷ gyn yna un a taid, Mr Thompson oedd yn dweud, ie. Faint o siopa oedd yn bodoli yn Llanddaniel? Reit, mi oedd y siop yma, a mi oedd Cloth Hall, Beryl Morris, nain, ac oedd yna siop yn Tyn Newydd. Wedi ffryd? Ie, a yna siop newydd, a sef Mrs Clout yn edrych ar ôl hwnna. Mi oedd siop Mr Palmer yn Fron, yn gwerthu bob dim, fatha hoovers a bob dim yn fanno. Ond mi o'na ddwy siop arall, ond bod dwi wedi bod yn cysylltiad efo hen fodryb i mi. Mae ti sera 98, wedi 99 dolyg yma. A mae hi'n cofio Fron fel Wicws. Ac oedd ei chwaer, ei dwy chwaer, Jane a Agi, yn cymysgu peth yn barod i fynd i lawr i'r Wicws, a fan oedd nhw'n cael ei bobi fo, ac wedyn yn cael mynd o fodra y cymysg. Ond a wedyn mi oedd hi'n cofio siop yn Tyn Llan, ac stores oedd nhw'n cael hwnnw. Ac oedd Alwyn i'n mhab hi yn cofio mynd yno hefo ei mam, hefo cwpan, i gael llon cwpan o siwgr, a hefo cwpan sydd nhw wedi cael ar ôl o'r hyfal. Ie, ond sawl pwmp dŵr yn pentra, de. Ie, 4 i gyd, ie. Un tellan i fan hyn, oedd y sgwrs yn cael ei ddefnyddio gen yr efal. Ond na un yn Church Terrace, oedd gen i lun o Ariel Fyw o hwnnw wedyn. A mi o'na un yn Tyn Llwach, ac un wrth ymwneud Grambwll. Ie.
Dwi'n meddwl, ges i sgwrs efo y criw ifanc bore yma. A dwi'n gofyn yr un cwestiwn mewn ffordd, efo bob un criw ifanc sydd yn cyfweld. Faint da chi'n wybod am hanes y pentra? Ydy rhywbeth fel hyn yn taro deuddag i chi? Faint o hanes y pentra oedd yr athrawon o rannu fe chi pan oeddech chi'n ysgol gynradd, Parc y Bont? Dwi'n meddwl, ond nhw'n rhannu lot, ond nhw'n rhannu bethau fatha stori o Tegman Roberts yn dod yn lleol. Pethau fel yna, ond o fi nes i'n sylweddoli yn dda gymaint o siopa yma. A sa fi'n wedi gallu deud, pan o fi'n ifanc, dim ond siop yr efel oedd yma. A sa ddim sôn am y becws neu unrhyw bethau. Felly so mae'n siom bod fi'n gwybod hynna, ynddi. So, da chi wedi dysgu beth newydd i fi? Ie, ond o'n i ddim yn gwybod amdano becws. Siop Mr Palmer dwi'n gofio. Wrth gwrs, ond anti-sera. Ie. Mae hi bright as a button, i feddwl, mae'n di hoi ti. Mae'n anwl ofnadwy. 98? Di, mae hi. Di anti-sera hi. O, na fo, ie. Mae hi anti-sera, ie. Dim wedi os dwi'n rhannu... Na, dim yn gwbl, na, dim yn gwbl. Ar y cyfryngau cymdeithasol. Ie. O dwi'n cofio pan, achos dwi'n byw yn Llanddaniel, a dwi'n cofio pan o'n i'n mynd am dro, gweld. O, fydda'n cerad i fod man. O, na, ofnadwy, cerad. Mae llun ysgol hi gen i fan hyn. 1932. Ynde, a dyma hi anti-sera, a dyma hi chwari agi ar y pen. Na fo. Ie. Anti-sera. Ie. Fyna. Ie. 1932. 32, ie. Ie. Amser maith yn ôl. Ie. O, Mr Rogers, prifathro, Mr Rogers, ie. Mr Rogers. Mr Rogers. A mae ddim cofio be yn y athrawes wedi Miss Jones fel ei. Right. Ie. Ie, dwi'n cofio yn had yn sôn am Mr Rogers. Ie. Ho, di tera dweud, oedd o ddi blin. Ddi blin. Dwi'n bwys i hefyd. Ie, ddi blin am radwy, ie. Ie. Ie, cymeriadau, de. Ond dan ti sera yn 19 o blant. Ew, 19. Ond dim ond i hi sy'n ar ôl, wen. Ew, ie. Ie, ie. A i tad, ti'n gweithio chwarael. O, mi ath i Sgol Parc y Bont, sy'n do? Do, tad. Do, a tad Mr Thompson li. A mae hwnna'n gynt wedyn. O, 1926? Ie. Waw. O'n i sôn cyn recordio bod gen ti gwestiwn i ofyn am... Ie, felly mae Parc y Bont, mae'n bwysig iawn i'r pentra, dyna lle mae plant y gyd yn mynd, ond di o ddim wedi bod yng nghanol pentra i gyd. Lle oedd o'r... lle mae'r... Yn Siwgl Blwm. Ie, da chi'n cofio unrhyw beth am hynna? Ynddo, dwi'n cofio. Mrs Wheeler oedd athrawes plant fynga. Ac mi oedd y toilets, tu allan mewn cwts yn gwylad yr caich fanna. A beth enwyd o'na lady oedd yn byw yn y lodge wrth ymwyl yr eglwys oedd yn dod, a hi oedd yn edrych ar Alan i amser cinio. A Aunty Olive, da chi'n cofio Aunty Olive yn ysgol? Mrs Thomas. Ai, Mrs Thomas. Oedd hi na fyd, ie. Ond na, o'na gang da hwnna ni. A mae gryn dipyn o'n i dal y byw yn y bentra. Beth a fi, dim ond Lloyd, Arfon. Mae lot o'n mynd i dal yma, de. Ti'n gwybod? Ond bod mae o'n bentra bach braf. A mae'n neis bod yna deuluodd newydd yn dod yma, efo plant sy'n cadw yr ysgol y fynd. Dwi'n cofio'r cae fanna. Dwi'n cofio'r cae. Dwi'n cofio'r pêl-droed. Ie, na ti, ie. Ond... Gynnu ni dîm blynyddoedd yn ôl, Llanddaniel Fab. A fi yn y goli. Ie, ond ti'n beth dwi'n cofio fel plentyn, oeddan ni'n cael fatha rhyw... sa ti'n deud fatha... Dim fatha carnifal, sa ti'n deud. Ond dwi'n cofio mam yn cael ffrog briodas bet car. Beti car. Ti'n cofio? Mam Nancy. Do, sori, do. Mam Nancy. A mi nath mam cael y ffrog briodas gyda hi. A mi nath i wneud fi fatha Queen of Hearts. I fynd i'r carnifal a bod o'na fancy dress yna. Ti'n gwybod? So debyg iawn i gwrdd websan ti'n dweud y gwir. Ond bod gwrdd websan ar sgel lot mwy te. Ti'n gwybod? Ond oedd jumble sales, oedd neuadd drws nesaf i Bryn Hyfryd y fanna. Ac oedden ni'n cael partis ysgol Sul yna. O'na gyn gymaint o blant yma, jumble sale, mae siw bod chi'n cofio beth jumble sale yna. Na, ond na, a tripio ysgol Sul a fath gyda.
So faint yn oedd yr carnifal? Pan o'n i'n blentyn. Ie, pan o'n i'n blentyn. Yn y cae yna. Ie. Ie. Wel, braf felly bod yna rhywbeth arall yna rwan, tydi? O, mae'n lyflu bod yna rhywbeth. Mae'n dod atgofion yn ôl i mi o'r amser yna. So mae'n neis i ddweud y gwir, de. Mae'n neis ofnadwy, ond mae'n ti sera, de. Mae hi'n yn werth y byd. Yndi. Yndi. Rai siarad fe ar ffôn, a fe ddweud, mae penillio ni. Mae rai mi ddweud, drwy'n sad ddim wedi gweld ti. Mae'n adrodd y penillio yma. Dy hen, a fyddai'n meddwl... A dal i gofio, de? Ie, fyddai'n... Sad ni di recordio hwnna. Ond trwy nesaf dwi'n mynd i awed i ddweud, dwch chi ail adrodd. A bod na fi oedd hi'n aros o fi am sfela. A bod ar ôl colli mam, mi oedd yn tisera rei tisal. A wedyn fydda'n chwaer yn neud tedd i bob nos. A wedyn os oedd yn chwaer ddim adra, oedd yn tisera dod i aros o fi. O, chwarae teddi. Ac oedd ni'n cael lot o hwyl, de. Ond edrych eich gwyn cof, de. Ie, glasio dwi'n cof bob nos efo bwyd. Wel, dyna sy'n gret efo pethau fel hyn mewn ffordd, de. Bod ni yn cofnodi hanes. O, mae isio, mae isio. Bod o ar ffurf ddigidol a bod yn cael ei gadw ar beth wedyn, de. Ie, o ie. Mae isio gwneud na fe. Efo rwy'n di efo anghofio cwbl. So felly mewn cam mlynedd, pobl yn watchad hwn ac yn meddwl yn ôl, ie, hanes. A fydda nhw'n eistedd lle dwi. Ie. O dda, ffantastig. No, diolch yn fawr iawn i chi. Mae'n dod i fewn ac yn sgwrs efo ni. A diolch o'ch am ofyn cwestiynau gret. Na fo, wedyn, so fe gynnu ni un sgwrs ar ôl. Felly, diolch yn fawr iawn. Wel, chi yn yr benod nesaf. Na fo, da ni mewn lleoliad gwahanol rwan ar gyfer un o podlediadau Ein Hanes Ni, Llanddaniel Fab. A mae gennym ni 3 o bobl ifanc omlaen i fyma. Reit, da eisiau cyflwyno chi? Helo, enw fi di Elgan. Helo, enw fi di Anna. Helo, enw fi ydi Harry. Na fo, a da ni'n mynd i ofyn cwestiynau i Rona heddiw yma. Felly Elgan, beth ydi gwestiwn gyntaf di? Be di atgof cyntaf ti'n ei gofio yn yr pentref? O, dod i fyny, o'n i byw lawr yn Gwylod fan hyn, a dod i fyny i'r siop, o siop drws nesaf fan hyn, i brynu, beth o'ch chi'n gael o'n offerins, beth o da? Beth o da? Beth o da, ie. Sweets. Ac, yn y siop, oedd pwyso'r beth o da dda nhw, mewn poteli mawr fel la, a dda ni prynu nhw fesul owns, neu 2 owns. Yr oes hwnnw di mynd ydi. Mae'n metri cwan di. A oedd na siop arall ti sena yna. A dda ni'n prynu negas o mam eisiau negas. Ac o mam yn gwnio ac eisiau rîl o hyd a ni cerad i fyny nôl hynny. A mynd i'r capal i'r ysgol wrth gwrs, ysgol Parc y Pont. Oeddech chi'n mynd i'r capel pan oeddech chi'n blentyn? Oeddwn ni'n mynd i capal 2 waith yn ysgol Sul yn y pnawn ac i'r capal gyda nos. Oedd yna 3 dosbarth plant yn y capal. Capal yn ei bynwyr lawr fan'na. Ac oeddwn ni'n cael, yn mwynhau mynd i'r ysgol Sul, oeddwn ni'n cael trip bob ha ac cyngerdd a Sion Corn bob dolyg. A dysgu, a wedyn o'n gymanfa ganu yn blynyddol yn y cylch. Ac o'n i'n mynd i'r gymanfa ganu ac o'n i'n mwynhau i gyd. Dysgu llwyth o adnodau, salma a fatha felly yn yr ysgol Sul. Ydych chi dal i gofio nhw? Rhain nhw. No. Faint o gapelio oedd yn Llanddaniel? 2 Methodist o'n hyn a ni bynwyr ar eglwys wrth gwrs. Ond dwi'n gwybod, dim dyddiad i ddim un ohonyn nhw fan onas. Ond bod yr eglwys di cael ystro de. Wel, mae'n i gyd i cael sy'n dyddi hynny.
Ie, dyna gwybod yma. Ydych chi'n sôn gyna cyn i ni ddechrau recordio am John Wesley. O hwnna'n stori eitha difyr. O, ie. Ie, ydych chi? Ia. Reit, capal oedd y stafell yma yn 19th ganrif, a mi oedd John Wesley nath ddechrau Methodistiaid, ac oedd o yn mynd o gwmpas y wlad yn Lloegr bob man lle'n hyrwyddo'r Methodistiaid. Ac oedd wedi bod y werddon un tro ac mynd o yma yn ôl i Lloegr, un o'r Llundain oedd e, a cerdded lawr fan hyn i Moel y Don i ddal fferi, ac ar ei ffordd wedi stopio yma ac wedi bod yn bregethu. Ac mae'n siŵr gen I bod efo sefyll fan am bregethu. O, ie. Os yma oedd y capal, da. Dyna hynny, cyn nhw adeiladu'r pontydd, felly pan o'n nhw'n croesi. Oed, 1750 felly dwi'n meddwl oedd e. Yna'n pont, pa beth y gath o pont? 1-8 rhywbeth. O, ie. Ie, dwi'n meddwl, da. Da chi'n gwybod, plant? Ie, 1-8 rhywbeth dwi'n meddwl, da. O, ie. Sôn am fferi. Mae gen I stori bach arall, ond dwi'n meddwl bod ti'n berthnasol i chi fod yn recordio eich chweud. Ond hen nain I mi yn byw I lawr fanna. Da chi, mae'n sôn da chi'n gwrando Radio Cymru. Llanddaniel, maen nhw'n canu. Canu, da, ie. Am Tafarn Môn yn Felin Heli. Wel, yr hen nain ma I mi oedd bia Tafarn Môn rydych gynnu. Siop oedd hi. A mi oedd gynnu hi dir y lawr fan hyn. Ac oedd hi'n tyfu llysia a mil gynnu. Ac oedd hi'n mynd efo'r basgedi yr llysia yma I lawr I Moel y Don bob dydd o'r fferi. Dosodd i'r siop. Check yma. Sorry. A mae o'n bod y nain wedi troseddu ac wedi bod yn cwrt yn Llangefni. A mae'n deud o'n hyn, Jane Hughes, Cae Mawr, Llanddaniel at Llangefni Court, fined for letting her donkey stray on the highway, ordered to pay 2 shillings and 6 pence and 9 shillings and 6 pence to the police constable yn 1878. Faint os o hynny rwan o ran... Ie, hollol. Ie, ynddo? Ie. Ac oedd o lot o bres oedd y gynnal. Oed. Gewch chi ddileu hwnna, diolch yn perthnasol I. Stori ddigris ydy. Ie, yndi. Pa gem oedd chdi chwafa? Hopscotch a chwarae pel wrth gwrs ac dringo coed a bob math o bethau. Yn mynd I ffarm Tynnu'n Llwach o fan oedd yn hwyl fawr oedd mynd I Ben Taes Wair a sglefrau lawr. Ie, dwi'n meddwl yn byd arall. Ar efo diweithglo I Ein Hanes Ni, neu podlediad cynta Ein Hanes Ni. Gobeithio bod chi wedi mwynhau a bod chi wedi dysgu rhywbeth am hanes Llanddaniel Fab.